amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusini nam Mzontsundu. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo ucondobe uxelomedeme? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? UDisemba lixesha apho abantu baye bathathe ikhefu. Abanye ke bayithatha uDisemba njengexesha lokwenza imicimbi, imitshato, amasiko abo. Ndibala ntoni na? Abebebulela nabanye. Babulele, ibe yimibulelo, nyanisile. Mandithathe eli thuba ndizibulisele kubabukeli bethu. Igama lam ndinguAvile, intombi yakwaJola. Siyanamkela kwinkqubo yethu ethi amasiko nezithethe, sincokola ngesintu. Bhota Mzontsundu, uJola lo umphangomo, uQengeba, iinkomo zibomvu, ithole lomthwakazi, uHaji. Negama lam ke libe lindivuma ukuba ndilimpondomise, ndikumaJola yanda. Amako. Amako. Nenza ndicinga mna bafamane mhlawumbi kuthiwe ndinoMampondomise. Kuthiwa ngesizwe Ubizwa wena uMaJola. Makuthiwe mna kaloku ndinoMampondomise. nithiwe Kodwa nditsho ngandithi mna ndinoMampondomise. Ngoba kubakho abangoMaJola, Mahlubi. Nomahlubi, Mthembu. Bathiwe ngezizwe abo, ngobuzwe babo. Ngabathina bangakha Abathiwanga ngesiduko, bathiwa ngobuzwe. Nam akuthiwa ndithiwa ngesizwe samaMpondomise. NoMampondomise. Noba ukhona onguNoMampondomise obukeleyo. Ukhona nje. Uzwa kanjani ubizwa ngesizwe sakho? Hayi ke bethu. Uqhubeka nto ngoDisemba wakho? Masiqale mntazi, siqale ngale indaba yoba sidla ngokwenza ke ukuthi xa sibuya ekhefini kaDisemba sibuye sesithetha ngezinto ebezenzeka ngenyanga yoMnga. Kodwa ke kuba besiyiyeke inkqubo sithetha noMandlela, saqonda masiqhubekeke noMandlela, singaqali sibulise sichaze uba sibuyile, kuqala uMandlela ukuze abantu bazokwazi uyilandela kakuhle. Safuna nje sithethe ngoMandlela. Ewuthethile umama ukutya wesintu. Ngigqibe xa isithi ootata iinkobe bebezileqa basigqibe sitye. Kutheni zininqabele lo mhlobo na? Uyamvela nawe uba uthe uba abanye babethe bayigqibela kweso sikhwetheni. Nam ndikwelo qela lagqibela iinkobe. Cha node ndibize unyaka wam ke kaloku uba kunini uzandijaja uba ndimncinci. Futhi kuzothiwa umncinci, nawe uzothiwa umdala, umdala ulixhego. Niyathanda izenza bancinci, umdala ulixhego. Kodwa ke kulaa ntetho yakhe iya kulaa nto le ndandikhe ndayithetha kuwo, ukuba ndandikhe ndothuka ukuba iapile ukuze lide lifike kwezi venkile sithenga kuzo liba nexesha elilihambayo de ibe ngunyaka ngamanye amaxesha. Ndaqonda uba ewe, and then ke ulivakale kakuhle xa ulityayo ungumntu. Like sikhule ngala ma-apile mos thina asevenkileni. Ngoku xa ubona iapile emthini, xolweni ngo-because ke kodwa ke xa ulithathayo iapile emthini ulitya, awulinambithi ngolu hlobo ulinambitha ngalo eli lasevenkileni. Lilonke ukuba eberayithi ngokuba okwaa kutya kwasegadini
kokona ukuba okwakunempilo. Ngoba ngoku uye ufumane nyhani izifo ngezifo. Ube uqonda uba ngamanye amaxesha, hayi mani, lo mntu uphila kakuhle njena utya ukutya okusempilweni ngokwasevenkileni ke. Kodwa afunyanwe sisigulo esithile. Hayi, uthethile umama. Wathi funeka sizame uba singathengi sibuyele ezigadini. Heyi, umsebenzi lo. Hayi, umsebenzi ofuneka wenziwe. Yho. Umsebenzi ofuneka wenziwe xa siphuma sempilweni. Ayikho enye indlela ukubukela abantu abadala. Abantu bakudala bayahlala baye ezigadini benze. Sithi aba bonqenayo uye ezigadini. Ngoku ndiqale noba ndisebenzisa isityana esincinci eze-ice cream. Beke nje xa kugqityotywe iapile ndithathe ipeta eziya fake khona. Uzama uzazi uba uzawulima umthi wama-apile kangaka. Ndizama ucinga uba uyokhula njani kwezi ndawo sihlala kuzo. Kodwa ke singasebenzisa izinto zee-herbs. Ziba khona kaloku neembewu ezithengiswayo. Uba ukhe uqaphele phaa eQonce, xa useQonce, xa uphaa kuthiwa yintoni nale renki? Ngakubholweni naphaa ngakooPierre babakhona abantu abathengisa izithole. Naxa uphaa ngase-The Mall, xa uwela isitrato, ikhona laa venkile nayo yezithole. Kaloku wena wavile nizawuzenza badala. Max yi-The Mall kaloku ngoku. Max yi-The Mall ngoku. Kambe ndiyazi nge-MedLife. Uba unongena kwezi fowuni ngoku ucofe MedLife ayizoyazi Ucela uba ngoku uGoogle. bazosixelela into yoba I-The Mall. ayikho loo nto iMedLife. The Mall ayikho iMedLife eQonce. Masidlule apho singene kuDisemba. Nyanga yoMnga binjani? Yho, hayi nibolusile abantwana benu. Yho, hayi. Ndiphele ndidinwa umzimba ndaqonda uba hayi mandiqhweshe ephondweni. Hayi, kubi. Yho. Kodwa ikhona into yazi ukuba endiyifundileyo. Ndilibele uba komphi umgidi kodwa lo tata siyathetha naye. Abe endibuza, kutheni wathiywa ngegama, wathiywa ngesiduko? Nakhona abantu abaninzi abayazi ukuba ligama lesiduko sakho eli uthiywe ngalo. Bacinga ukuba lele-female, lelebhinqa, yabo. Andikafiki kule ndawo yakhe andicacisele yona ngoku. Ndibe ndimchazela uba, tatam, uba uyayikhumbula, uyawazi umnombo wamaMpondomise, ingathi uyawazi kakuhle ngokuba after uQengeba kwezi kumkani uba nguMajola, kuthiwa nguJola. Athi yiyo loo nto ndiyithetha ngalo kaloku uba uthiywe ngobukumkani, nton. Abe esithi lo tata ke ngoku uba umlibo wakokwenu uyawazi wona. Yho, manzulu amagama enu eniwabizayo ngamanye amaxesha. Ngihamba, yho, umlibo. Yho, yintoni ngoku leyo? Abe esithi kaloku uthi umnombo. Umnombo yeyona nto endiyifundileyo ke ngoku. Umnombo ngulo wesizwe. So, bubukumkani, bloodline. Umlibo yena ibe yi-lineage. Lineage ngokuba i-family tree uba ngokwakho ke ngoku. Whereas uba lena yona umnombo ukuba uthetha ngesizwe sakho uba ikumkani yayiphetheyo yayingubani, uhle ude uzofika kule iphetheyo. Aqonda uba yho, hayi banzulu abantu. Besithe mos sizofunda apha, sifuna ufunda kakuhle le nkqubo siyenzele loo nto. Aqonda uba heyi, so yeyona nto endiyifundileyo like phofu ethe qatha apha engqondweni yam ngoku ngoDisemba. Zikhona ke nezinye but kodwa ke ibingeyonto ndingathi uba hayi bendingayazi, izawuba zezaa zinto qha. Oh ya, ulwazi lwam lusondele kuloo nto leyo. Yeyona ibalulekileyo ibile.
wayiqonda kakuhle. Yenza ingqondo ke ngoku, yenza into enengqondo apha kum. Qambe, oh yeah, bengamelanga uba ziyafana kakade ukuba ndithi uba umnombo wesizwe sam ndiphinde ngoku ndithi umnombo wasekhaya. Bekumele uba bekumele uba likhona igama layo. Ayavakala. And ndandicinga uba kwale nto yomlibo, ndandicinga umlibo mna yinto nje uba like nje uba kanjani, into engekhoyo. Ndandicinga njalo mna elo gama, kanti hayi tata noba bendilicinga rongo. Mina kanolive. Bakhona nabantu abangomlibo nje. Uyaqala uliva mna. Hayi ke, bekho bendizaziyo izinto, okay, endizaziyo izinto ebezenzekile. Yimigida. Bekude kusithiwa xa ndidibana nabantu ezivenkileni adumntu ngoku umntu unxibe into zesiXhosa ke kuthiwe, yho, khona le mini mna ndandizinxibele nje iinto zam. Kwathiwa, yho sisi nawe uya emgidini? Yho, ayinintsi le migidi. Hayi, andiyi mgidini. Hayi bo, ndibona indlela onxibe ngayo. Sisi ndiyazinxibela mna. Nakanjani na ke ndifuna? Yho, andidinwa. Le nto esizinxibayo funeka uthi ufika nje ubuyihlamba. Uthi veki yonke qho Ingathi yimini, ungayazi uba mini namini uthi yho. Hayi ibingekho leya. Hayi. Ngoku bedibana ke, yho, andidinwa. Andisazazi neentsuku zeveki. Iba ngathi ngumgqibelo yonke imini qho. Mgqibelo kuba ngoMvulo ngumgidi, ngesiBini ngumgidi. Bayaxelelana oomelwane uba meza ndiyangenisa. Ndiyakhupha. Ungakhuphi. Ngombeza ndiyakhupha ungakhuphi. Hayi, bekunzima shem, bekunzima. Zithengiwe izinto, into zogida. Yeah. Asithi abantu sebezogida bakhona lo nyaka babuyiselwe into zabo zogida. Kuba kaloku abantu bathi begida umntu abebala Senza olusa nam ngoku. Yho, hayi. Then imibulelo nemitshato, ibimininzi nemitshato. Kha ndiwufumane, yazi umtshato ngeke. Kandiye nam kodwa ikhona ithomi yam ibiyile emtshatweni, koko ibisiya emitshatweni. Hayi, kha ndiwufumane wona. Qha ibe kude yento ntoba wam ngase ndiye kuloo mtshato nam ndagqibelana nomthwe. Yiza siyakumema emtshatweni. So ibingowesiXhosa. Yho. Kaloku abantu abasayifuni kakhulu ngoku le mitshato imhlophe. Yabo bayabulela. Babuyela embo kancinci. Yho, hayi. Hayi, kha ndiphosiwe mna yile yomtshato. Then umbulelo besikhe sakhona kuwo ke. Hayi, bekhona shem. Bekusetyenzwa kuloo Disemba. Ukhona ebebhalile esithi, yho, bendingayazi uba nanimithe kangaka ngo-2026, 2027. Akutheni? Ngo-2006, 2007, bengayazi uba nanimithe kangaka. Bendiyibona ngale migidi ininzi. Yakuqala ndakhe ndabala. Unyanisile. Hayi. Izisu zenu nanizifihlile mani, nazifihla. Siyazi thina le into engaka. Heyi. Usithi usathi qona andizawuphumla namhlanje uve ngengoma. Yho, iza Mfandini iza. Yho, wasenofefe. Yho. Yeyiphi ingoma uyithandile njengoba uthina ngengoma? Hayi, uziqonda uba kulo nyaka benidla ngomane baneengoma. Yho, ibisitshwa entloko le. Hayi, kulo nyaka, yho, hayi. Hayi, bekungekho nenye. Hayi, xolweni bantu bakuthi. Hayi, bekungekho nenye. Yilaa nto ukuba uthi ulapha ucinga uba yho. Xa usiya komnye ngemini elandelayo yenye ingoma. Hayi. No, ndi-grand. Uthanda uyikhasa kakhulu kaRingo, ibingaculwanga. Nayo kaloku ikhona le uba heyi, yho, kodwa hayi, okay, ayilungelanga le inkqubo le. Kodwa ithina le uba bambulela uRingo. Yho, nayo ibiculwa okoko. Ntombi yam, uRingo noba uyaziluma ngoba ayikho le. Yho, hayi. Mna ingoma endiyithandile, ngoku ndigoduke ngoDisemba ndiyithanda, ndizicula ndisithi ngathi andisayiva. Naba abazalana nam. Ndiyithande. Ndiyayibona nayo. Ndothuke xa siva kwireyido kusithiwa izawuba yingoma yonyaka. Bayenze igwiji.
kwathiwa hayi bekuthiwa izoba yiyo. So ndiyayiva ke kuyakhala ndimamele ke ngexesha kwabethu le nto i-New Year. Ndithi hayi yiyo. Ndiqonda ndithi usisi wam, hayibo njani bafuna uthi yiyo Nevala unyaka. njani. Athi hayi ibikhaliswa kaloku yonke indawo nalapha kooTikTok uba yiyo. Akunyanisile kodwa ke kuba naxa sinxiba iinto zethu besesithi gqi ube ndim dade wam omnye bewusithi aba bazalana So icacile noRingo naye ebenoba yi-song of the year because napha kuTikTok ngoba ngabantu baseMonti khona iyafana neMonti leya. hayi zofana nefonti. Nasi itraffic namapolisa ame apha. Abantu bakuthi bacula laa ngoma kaRingo, bambulela uRingo. Abantu bejayiva yho isigezo sabantu. Bajayiva lapha phambi kwetraffic, nazi ii-blue lamps zikhona, kuyajayiva apha. Yho hayi mhlawumbi xa seyiphelayo sayiveza nayo laa part le yabo bejayiva. Phela ntoni? Yho hayi abantu bakuthi hayi. Aboyiki. Yeyi. Khange babanjwe. Kaloku amapolisa nayo nemikhono ekati, mhlawumbi uzawuba khona umntu ozawusondela ngomkhono ekati abe eqonda, heyi yho, boom. Yho hayi noko bantu bakuthi maan xa sekonwatywayo heyi masingonwabeli kufutshane neendawo ezingathi zingakhozi ingozi. Heyi ndiqonda uba heyi xa ndibukele le video ndiqonda yho apha one mistake, impazamo nje eyi-one. Ipolisa likhupha umkhono wekati lidubula phezulu, gqum, phelile ngumntu. Selisetyaleni laa polisa. Nangu umntu yena uyasweleka apha mhlawumbi because uzawunyathelwana mos xa se. Hayi siyeke mntasekhaya masigqithe. Masigqithe. Sigqithe ne? Hayi ke ngala mazwi ke bethu nani besisithi sibuyile kwakhona, asikayeki sizoqhubekeka. Noko zisekhona ezinye kufuneka zivelile, abantu besikhe sathetha nabo ezinovela. Siyathemba ke ukuba niyonwabele inkqubo yethu yanamhlanje. Ikhona into ofuna uthetha ngayo? Noko mababukele qha kwiinkqubo ezilandelayo. Noko niyasazi mos nakulo nyaka uphelileyo zange side sicacise ukuba kuza kwenzeka ntoni, kwafuneka nizibonele ngokwenu. Nakulo nyaka ke iseyinto enye bantu bakuthi. Siyabulela ngenkxaso yenu, yanga ningaqhubekeka ngosixhasa okokoko. Side sikhule nani kodwa ningalibali umane nichazela izihlobo nezalamane ukuba khe niyokroba mani phaa kwamasiko nezithethe sincokola ngesiNtu. Nikhe nani niphose iimvo zenu, sikwazi umane sicaphula apho nalapho. Noko side sikhule ke, side sifike kule nto siyifunayo ngokuba nathi sifuna uba nolwazi olunzulu kakuhle. Sikwazi ukuba sithethe nabantwana abazayo emva kwethu sibacacisele uba hayi akwenziwa ngolu hlobo, kwenziwa ngolu hlobo. Siyawukwazi uyenza ke loo nto ngobambisana nani. Ndandibam mntasekhaya ukuchazela abantu ngomfoti wethu uba xa kuzobakho imisebenzi ekhoyo phaa kwelaa cala laseQonce bathethe naye. USijezi Snaps. Uyasinceda kakhulu. Xa siphaa kwelaa cala laseQonce siye sikrwece laa ndoda uSijezi. Ngumni kona uSijezi? Mcisha. Ucirha ingomcirha. Ndinga uba nomcirha. Ucirha. Nikrweca uSijezi Snaps. Ucirha, uNtswentswe, uNojaholo. Xa sesithetha inyani ke ngabaXhosa ke bona ke. Nje thina singamampondomise ngabaXhosa, ngumXhosa uSijezi. Nje thina sithi hayi singabaXhosa. Oh yeyi okay hayi kodwa sawuphinda siyithethe ngenye imini le bendisayithetha. Ngoba laa tata uye waya kunzulu wade wathi uba kaloku uyazazi awungomXhosa ne? Ndithi ewe tata hayi ndiyazazi ndilimpondomise. And ke amampondomise awe nolu lwimi awalithethayo ngexesha lawo. Ngoku laphela sasiyithethile ne? Ngoku laphela olo lwimi. So simane usithi wena uzawuthi xa ukwezi ndawo uthi hawu ndingumXhosa. Hayi mfondini awungomXhosa. Eyi ndiqonda uthetha inyani. Impondomise. Athi hayi thula impondomise mfondini.
qhawula impondomise elingalaziyo ulwimi lwayo. Yabuhlungu. Akasifuni side siye nzulu ke kule uba kutheni Sizawude sendingalazi. singene nzulu siyazi nayo, sazi ulwimi lwamampondomise, ulwimi lamahlubi, ulwimi lwento bonke sawazi ulwimi lwabo. Nabasokwazi ukulithetha ke kodwa sawuyazi. Esathile ke ngoSijizi Snaps, nansi inamba yakhe noyifumana apha ngezantsi. Xa nizoba nomsebenzi eQonce, phakamisa ezwelitsha elitha endevana. Phaa eBuffalo City kakuhle. Nithethe naye ukuba nguye odla ngosinceda, nimfowunele phayana kule nambari okanye nimsendele uWhatsApp. Nale nto kuzoba khona i-matric dance, uyazifota nazo ezo zinto, nithethe naye nimfumane apha kuWhatsApp. Sidlule ke mntasekhaya sithethe ngathi babonile abantu benxibe izikipa zabo zamasiyembo, benxibe amasiyembo wabo bebahle emigidini. Ningalibali nani u-order ezenu phaa ku-amasiko nezithethe 15@gmail.com. Okanye bakhona nto uba umntu nedatha kaWhatsApp, unedatha kaWhatsApp usendele phaa kuWhatsApp, nantsi inamba ivele apho ngezantsi. Nawe ube mhle kwimigidi elandelayo, kwimisebenzi elandelayo, okanye xa uye emsebenzini wakho uthi iskipa sakho esithi Masiyembo. And nalapho nje iskipa zisithi Masiyembo, ngiyabona mos nalapha ngumwajola. Abanye ke bazawubuza uba izawuphinda ibuyele kulaa nto yalaa tata ebeyithethileyo. Kutheni ubizwe utheni kubhalwe igama le-female, isiduko se-female? Otherwise sisiduko sam esi. So nawe xa uthenga iskipa uye ubhale isiduko sakho kwalapha. Asithethi ngegama ke, igama silifaki, sifake isiduko. Ndingathi Jola Masiyembo. Bakhona nabathengileyo kuba ke le nkqubo siye sithi yinkqubo yesintu. Bakhona nabantu abathengayo amapedi, khona umpedi ebethengile nomnye umpedi besandothenga ngoku ngoDisemba. Ngoku ke bona ke babhala amagama abo. So ungabhala igama lakho uthi bani ndonqena ubiza igama, mhlawumbi umntu othuka athi hayibo, njani ngoku avilani beseTV. Noba ungumpedi, noba ungumTswane, place i-order yakho nawe uzofumana iskipa sakho nawe uthi Masiyembo, masikhumbule Embo bethu nayo. Masiyivale mntasekhaya, masiyivale. Xa siyivala ke ngokuthi uzothi xa sigqibothetha kuzovela abantu abazobe becacisela into uDisemba wabo unjani na, noba bebonwabe kanjani na. Hayi noko, abe bonwabile ke kodwa. Hayi, masiyivale nyhani. Ngaloo mazwi bethunani ndithi ndiyathemba ukuthi niyonwabele inkqubo yethu yanamhlanje. Ndim intombi yakwaJola ndithi sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo. Qamatha azasigcine, athumele izidalwa zemimoya engcwele, zithethe nathi ethongweni, izilo zisikhusele. Camagu. Molweni, nje fihle fahla ngeholide yam yangoDisemba. Oh, kwamnandi. Ibiyiminyhadala ingamatheko. Ukufika nje kwam ndabe ndisiya kwitheko lomnyhadala wemvuyiswano yemini yokuzalwa kadabawo wam. Sithe sisajonge njalo from nga-17, nge-18, nge-19 yangumtshato. Saphuma kulo mtshato we-2 days saya ekukhutshweni kwamadodana, makhwenkwe ehlathini. Oh, kwamnandi kwanjalo. Akho nto singayityanga, bekusiya le sibhenqiza siyizela. Bekumnandi kanene kodwa kwafika ixesha lokuba masihlukane. Oh, ingathi akasafiki uDisemba kwakhona. Siyabulela. Ndinguzamile nje walapha ePharamisa uGatyeni umama Nkomo Zibomvu. Ndilikhangatha. Kulo Disemba sisebenze kakuhle. Kodwa ke ingxaki inye, abantu mabazame ukulungiselela abantwana babo. Babaliseze nebhole yomlambo. Kuba yona nto ichanayo. Sisebenzile. Sasebenza kwakuhle.
kodwa ke nento eyenzekayo nento yemali bayasisokolisa ayiveli imali ngoku kwabanye sisebenzile imali ayavela iqale ngo-1989 ukukhangatha kodwa lo unyaka uphele ngona undisokolisileyo ebantwini abantu ibhatelanga imali yami.